Hola a todos, muy buenos días. Les vamos a mostrar un video de cómo cambiar las balatas delanteras, las pastillas de los frenos. Este carro es un 2006 Jetta GLI y pues básicamente es muy sencillo. Yo digo que el trabajo lo pueden hacer ustedes mismos, no hay necesidad de ir a pagar a un mecánico por este tipo de trabajo, que es bastante sencillo y en verdad te ahorrarías un muy buen dinero. Bueno, pues vamos a la acción. Tienes tu gato. Ahorita antes de levantarlo, vamos a aflojar primero la llanta. Y lo que vas a ocupar para esto es básicamente pues el gato y una llave de estrella número T47 para las balatas. Básicamente es todo lo que ocupas. Una prensa para que empujes el caliper y es básicamente todo. Vamos a quitar la llanta y ahorita vemos cómo están las balatas, a ver qué tan dañadas están. Ok, so ya las aflojé. Por cierto, estaban muy apretadas. There we go. Es una número 17. Si alcanza a enfocar bien la cámara. Ahí está. 17. Y vamos a levantar el auto. No lo levantes tanto del piso, solamente unas 2.5 pulgadas. No es necesario. Aparte, es más seguro para ti porque no estás levantando tanto el carro. Ok, so vamos a proseguir a quitar estas birlos. Ok, so ya removimos la llanta. Por cierto, tiene un clavo. Bueno, la aprovecharemos. A continuación, vamos a tratar de quitar el caliper, de removerlo para poder sacar las pastillas. Vamos a voltear el volante para el lado del chofer. Voltearlo para acá para que nos dé un poco más de espacio y más libertad de movimiento. Okay. Así estará hoy. Vamos a remover los protectores, las gomitas que están aquí. Abajo también tiene una. Bueno, ya no la tiene. Ok, perfecto. Vamos a comenzar a removerlo. Okay. So ya que hayamos aflojado los tornillos del caliper, vamos a seguir a removerlos y sacar las pastillas. Pero antes vamos a tener que quitar este seguro. Perfecto. Y ya continuemos.
Una vez que tengamos los tornillos flojos, vamos a meter el desarmador entre el disco y el caliper y empujar para despegar la pastilla. Les recomiendo que vayan aquí arriba y abran el recipiente de líquido de frenos, porque al momento que tú estés empujando va a generar que regrese el líquido por donde lo pones aquí, el envase, como le quieras llamar. Ok, so ya le empujamos, vamos a tratar de sacarlo. Hay que tener un poco de cuidado, no queremos que se nos caiga y que se rompa la línea de frenos, porque entonces ahí sí ya sería un problema más grande. Ok, so ya lo removimos. Así es como debe de lucir. Estas son las pastillas viejas, como verás ya están un poco desgastadas, bueno, bastante desgastadas en comparación con las nuevas. 6 Volkswagen Jetta GLI Turbo. Bueno, ya empecé con la primera. Así es como me quedó, ¿verdad? So, básicamente van a quitar la llanta, su gato. Van a utilizar una T47. No sé cómo se llaman estas, creo que se llaman llave de estrella, algo así. Y esa va a ser la llave para los calipers, para un 2006 Volkswagen Jetta. Si puedes ver, ya están las nuevas pastillas aquí. Muy sencillo, muy fácil de cambiar. Estas, bueno, digamos que ya estaban un poco gastadas. Ya era tiempo de cambiárselas. Sí.